ʻIa ora na i te aroha faito ʻore o tō tātou Fatu. Tā tātou e haʻamaitaʻi nei, nō teie nūmera o tāna i hōroʻa nō tātou e te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira. 51 tauatini rahiraʻa reo tō tātou, mea rahi terā. Noa atu te faʻaʻinoraʻa, te mau parau tano ʻore, teimaha i niʻa i te peretiteni Flosse. Tā rātou mau rāveʻa piʻo i te tāpati ra. E feiā paruparu mau teie, te aroha ra vau ia rātou. Māuruuru atoʻa rā ia ʻoutou, tō te Tuhaʻa Pae, tō te Tuamotu i niʻa, majorité absolue, tō te pae i raro, tae noa atu i tō Matuita mā, maʻa vāhi noa e toe ra toʻotoru i roto. Tō Raromataʻi mā, mea rahi terā nuʻuraʻa tō tātou. Tō Tahiti e tō ʻEimeo, te nehenehe o tā tātou ʻohipa. ʻUa upoʻotiʻa tātou i roto i te mau ʻoire atoʻa. Tō ʻoe pūai i teie mahana e tō Faʻaʻā, tō Punaʻauia. ʻEita terā faʻaʻino tā rātou te nounou e te pohehae e hōroʻa i te rē. Hoa here mā, ʻaita te ʻohipa i oti, faʻaitoito i te tere fārerei, e taua parau i te mau hoa tei māʻiti atu i terā pae. Hoa here mā, ʻa hoʻi mai, ʻutuāfare teie nō te auraro e te here, haere mai nō te ʻohipa ʻāmui nō tō tātou fenua, nō te taʻatoʻaraʻa. ʻUtuāfare ineine atoʻa rā, tōna metua faʻatere, e tāna mau tāvini, ʻaravihi māramarama ineine hope roa, nō te rauti ia ʻoe. Tāna tāreni, faʻaiho faʻahou te tiʻaturiraʻa i roto i te nūnaʻa o teie fenua. Nō tātou teie ʻāiʻa, nō tātou teie mau tamariʻi, tā tātou terā hopoiʻa. E faʻatiʻa mai iāna, nā roto i te hōroʻaraʻa i te ʻohipa, ʻia paʻia ʻōna tāna huaʻai tamariʻi iāna iho. E ʻiriti tātou te mau chantier rarahi i roto i nā poro e hā o tō tātou nei fenua. Faʻahaere mai te mau ʻona, nā rātou te moni, nā tātou te feiā rave ʻohipa. E turu tātou te feiā itoito, e hinaʻaro e faʻatupu i tāna iho ʻimiraʻa, faʻaʻapu ānei, huru haʻari ānei, pārau ānei, ravaʻi ānei, ʻaita e māʻitiraʻa i te ʻohipa tumu o te fenua. ʻAita hōʻē e moʻehia ia mātou terā pae, e ʻere roa ra, ʻaita iho e rāveʻa e tā rātou i teie mahana, e faʻatiʻa faʻahou tātou te mau DG, te CIG. Nō te nohoraʻa, tē vai nei te moni 20 miriā a te hau farāni, nā te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e faʻaʻohipa i te reira. E faʻaora faʻahou tātou i te ʻāfata RST, huananehia e te feiā ra, eʻita te feiā riʻiriʻi e moʻehia ia mātou, e faʻatopa mātou te moni hoʻo o te māʻa, ʻaita e haʻamaraʻaraʻa tute faʻahou, faʻaea terā peu. Tē vai atu ra, tē vai atu ra te mau ʻōpuaraʻa, e hoa here mā. ʻUa ineine hope roa te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō te faʻatiʻa i te fenua. Toe noa ra terā tiʻaturiraʻa tō ʻoe, mai roto mai ia ʻoe, terā mana tō ʻoe, teie tā ʻoe pupu, teie tā ʻoe tāpura nō te hōʻē Pōrīnetia, hau atu i te maitaʻi, hau atu i te ʻoaʻoa nō ananahi. Māuruuru, e ʻia ora na i te aroha o te Atua.